Ih hnoi mingh caux meih mbong jiu-baang jiex Ziouv Yesu nyei cuotv seix zipv. Meih mbong jiu-baang dingc jiex Ziouv Yesu nyei cuotv seix zipv se janx nyei 12 hlaax 31, 2022. Yie mbuo i buo hmuangv mingh caux jienv ninh mbuo jiex Ziouv Yesu nyei cuotv seix zipv. Se maaih ganh norm jiu-baang caux jienv daaih hoqc Ziouv Yesu nyei cuotv seix zipv. Yietc zungv se maaih biaa norm jiu-baang nyei mienh daaih caux jienv hoqc Ziouv Yesu cuotv seix zipv yiem meih mbong jiu-baang. Yie hietv jienv naaiv Facebook yaac hietv jienv YouTube nyei. Se gorngv mienh muoz-doic fai jiu-baang doic haaix dauh maaih qangx nor bieqc daaih mangc oc. Laengz zingh bieqc daaih mangc. Ziex norm jiu-baang gapv jienv daaih naaiv, naaiv nor mbuo yiem go nyei oc, yiem go nyei daaih ndaangc, yiem Sieqv-Lauh nyei, Sieqv-Lauh fai yiem Ko Laatv nyei, yiem Ko Laatv nyei oc, naaiv yiem Ko Laatv nyei daaih. A'hneiv zipv Ko Laatv nyei team oc. ท่านที่มาจากโคราช ยกมือขึ้น ยกลุกขึ้นเลยนะครับ ครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับ Jiex daaih nor aengx jangx taux wuov Meiv Jaan nyei fin-saeng mbuo, fin-saeng mbuo duqv daaih wuov, bun fin-saeng mbuo caux hmuangv doic yietc zungv a'hneiv zipv oc. Yiem Meiv Jaan nyei daaih zipv oc. Fin-saeng yiem Meiv Jaan daaih. Naaiv aengx jiex daaih aengx maaih wuov Da'guan orqc, Da'guan laangz, yiem Da'guan laangz daaih jaax jiez sin oc, yie mbuo a'hneiv zipv mbuo. Laengz zingh gaax Tin-Hungh, mbuo jiex daaih duqv maaih laengz zingh, laengz zingh. Jiex daaih mbuo aengx a'hneiv zipv ห้วยน้ำเย็น, ห้วยน้ำเย็น nyei jiu-baang doic yietc zungv sin oc. ห้วยน้ำเย็น ih hnoi maaih jienv norm fu'jueiv nyei, ninh mbuo nyei การแสดง caux jienv oc, ninh mbuo dorh wuov ndau wuov yietc norm dongh wuov mbuo buatc fu'jueiv ninh mbuo zuqc daaih lauh, ninh mbuo ih hnoi ninh mbuo oix แสดง bun mbuo mangc caux jienv. Naaiv jiex daaih aengx maaih haaix dauh deix buatc wuov ดอนงาม orqc, ดอนงาม nyei jangx daaih gaux wuov kaeqv yiem nyei fai dorh fu'jueiv ga'nyiec orqc, ดอนงาม nyei yaac daaih nzengc caux jienv fu'jueiv daaih nyei. Jiex daaih nor mbuo aengx a'hneiv zipv wuov ห้วยช้างรอด nyei orqc, ห้วยช้างรอด nyei. Jiez sin oc, ห้วยช้างรอด nyei. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv buangh ห้วยช้างรอด jiex daaih. Aengx maaih haaix norm, aengx maaih haaix norm laangz nyei fai? O, zeiz nyei. Gapv dien la'kuqv bangc hingv yaac wuov jauv mingh jiex gapv zunv nyei wuov, jiez gorn zipv liuz aengx da'nqaang daaih taux naaiv mv baac gapv dien la'kuqv nyei. Mv baac se zien la'kuqv lorqc, liouh jienv nqa'haav bun mbuo. Aav dangh yiem bangc hingv daaih jiez sin oc, yie mbuo a'hneiv zipv oc. Naaiv jiex mingh naaiv se aengx dingc mbuo oc, dingc mbuo nyei mbuo maaih dauh fai, ป่าไร่หลวง ni. ป่าไร่หลวง nyei. Haaix dauh maaih orqc, ป่าไร่หลวง nyei. Hnangv naaic nor se nqa'haav laai nor, wuov taux mbuo ganh nyei jiu-baang, haaix dauh yiem naaiv mbong laangz jiu-baang mienh jiez sin oc, jiez sin mangc gaax mbuo ziex dauh. Baeqv dauh mv baac ndortv i norm sunx, ndortv i norm sunx zengc dauh zengc biaa dauh. Liuz naaiv aengx daaih a'hneiv zipv wuov oc, wuov Sang Cin Fin-Saeng yiem Zingh Haaix daaih oc, mbuo yiem Zingh Haaix daaih mbuo a'hneiv zipv. Hnangv naaic se ih hnoi mbuo qangx waac dangh mbuo yietc zungv gapv zunv baaux nzung ceng Ziouv naaiv taaih Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic laengz zingh yietc zungv ih hnoi mbuo yiem naaiv, laengz zingh. Mbuo wuov bun saeng tengx mbuo daux gaux nor, oix mbuox wuov.